Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tersilang. Didia akka sorok mi ali hamatean, didia pangagommu ali banuatoru, martangiang mahita. O Jesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di julum marningot ho na targatungi, takas dohuat tusihami habibir ni natinaomu di dolog Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami na makkorhon hamamatemi. Asi maroham urupi mahami, asagabe upani halozom muhami. Amen. Tatangihon masian hata ni debata natar surat di Rom onom ayat 3 sahatu ayat 5. Naso dibotohamu doon sudi hita nasa naung terdidi tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatian nado hita terdidi, atong naung tertanom do hita rap do ibana marhite-hite paddidioni tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngulu na baru, songon Kristus no kehesian akan amate, hinorhon ni hasangapon niya mana. Ayang gununga sakabona hita doho ibana, di narak matei hita rak doho ibanai, suang songoni mahita nang taringot tuhaheon. Amen. Maredde mahita. Gorgama turoham ali aka ama parsinwat tunas, uhirhon ma tutoddim ali aka ina parsinwabiu, pakilalahon ma ali siadusan parpangarudok na tugus, ida ma tuhatai sirajaibot nung nagadtung ibana di silangi, bigi masih maripun nunga dipangiar Jesus suarana, tangihon masih bijaon nunga marsuarana gogoy bana madok, Eloi Eloi lama sabachthani,
Ali debataku buasa tung tadi kono mau debata ditadikot debata ditadikon nunga ditadikot jolmai bana nunga ditadikon akasisianna gari mataniari nunga naing manili manadikon ibana idahamu majolmai ninna silatus nasangapi beha yaho tadikonom mudui dohonot tama patut maatong parmudar honokku natinaun ni tuhaki asamar pakor honi dingoluki alani hupauddu nama simajujuku hupatukki mapanailikku hupahusor-husor manatinaun ni Jesusi anggia jupangan tua au anggia dapotang ngulu au sian siaginon ni tuhaki asahi sartot dikku siala persilungunon nai dang terbahen somar sinunuto nau ganupari disiulu balang arion molo hupahebahiba ngulukku doho siliapon ni tuhaki amang bigima tardok hirana tuluhata do namakakam partinaonan ni tuhatta rodi hamamate nai songon batu mardalihan naso tersirang patut mata peopi makuling maho Tuhan sia silang mi mananginangi do hamina dangolon nahuddul pual-pualon natidang pangalilaonon alani dosai iya si tuluhata naginoaranodeng akaom managabe hata mutiha disitaonon ni tuhatai parjulu gabbata hatahi berdui namadok patarbatu nanilapis dohok marmer habangsa parhuman nazinubuhan ni silatus lahomaddabuuhum tu Jesusi ninna si Johannes pasada maroham mangihutihut tuhatta saliling di parumani imana naing suara honon ni gabba taon paihutihu masulihata lising-lising dohot rehe-rehe nang tijur pe namasa di gabba taon dua pia dolorosa tutu hatalatid doon namadok dalan si taonon lapang haberniton manang dihata adung didok maon padang harurubur ima dalan nabi nulus nitu hatta mamukka dung ape tu takku manang tu situ malhan itu hattai hau pinarsilang nadukdoki tu si takkingon ni rajatai saha tu hapapajalna paihutihu mana masa disi asalam paltak holong ni rohan itu hattai patuluhon Golgata narodo hatai sian Golgolet di hata Heber manang didok Gulguta di hata Aram madok partakurahan inganan hapa jalan ni tuhatai disima tuhatta paujukon ulaon pakokopon nai paihutihu manamasa disi anggia lam gomal turoham hasesan didusa na pinatupanay maredde mahita
idama nunga dibuat betu hatai sian porlak Getsemane jala dipasahat tu tangan yaka panguhum nunga sahat ibana tu gabbata ima patar bartu paruhuman nisilatu si ulu nai rohana majakot tu hatai nang tinali jala tinogu ni situan ni malim rabdoho situan ni bangsoi marhite torop halak akan marpurang jala marlubut-lubut aha masodohonon ni Tuhani hirana dok panamud dohamu hehe marpurang jala marlubut-lubut manakupau nunga di pareso si Hannas si Kayapas pedang olo hatinggalan di patolot do Jesus tu dibatasi parngului ola diribak konibana pahian na ala nirimas na tu Jesusi ditijuri na sida do buhina na diba manopuk jalan na diba nari mangalisingi si boto surat do na toropipe pauru-uru Jesus aha upam diroham ali panguhum molo degion itu haki patar batum namar lapis-lapisi songon namar tata supik ko paida-ida tu haki natinogu tu jolomi dia maulim molo pola ikut jongjong tu haki di jolom alelatus silatus naholongat dipangkat nababiar mida kesar jalanatagi mabuat rohani natoropi wasa palwasom situan ni malim doh natoropi pangyar suarana martuhas son nasotuhas tu Jesus nabalik bangso do Tuhani na dibanari musemat do na diorai Jesus do mangaleo gubuat tu kesar adong musemat do na do Jesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhite pangajarionna dang bui be pahohomom musudi pamangannya kapanuhas na sumalinon ali Tuhan buasa mapola palwasommu besilatus nabi suki marsurutuaki asa dibuan tunahinosoman nirohanai ima si Herodes parcahati holan ala dibigi hodo latus nasiag Galilea Jesus ki mangajari hape gabe pitor tersingok roham tu si Herodes na hinosomami natopet ro mardalan tu Jerusalem na riburi damar salisi dohamu nasailaw naon tuani maadong Jesus atelatus asadong pasuru-suruammu mabuat rohani si Herodes puasa idama nunga di parek kelek-keli si Herodes Tuhani ay lasitutu do rohana ay nunga na niya liling na neng idon na Jesus jala idon na niyan tadda si patupaon na songon na binigay na nasailaw na gudang-gudang disukuton si Herodes hape na pasobutagas na do ala ni ido ubayan na sodialu si Jesus ibana nanggo sakka baba las roham ali Herodes majalo haroro ni Jesus natinali ala niya hado ala ni ribur ni Jerusalem ido ala niya ha babuwa ma oh ala na naing berengom mudo tadda si patu paon na ala nang dibigi ho baritana idamay amang dangol nay ikon paluomu mahape Herodes tuhaki puas pais pahay pahulu paulo-ulo mu ibanas songon na di pasang apo hape na mga liay doho na mga rehe doho di paulo-ulo ho mga lehon abit na uli hape na paururuhod doho amang dangol nay podjo so na bolon sukot so nagidjang tuhaki di baiko Herodes tuaha peso tapil tu dia peso laku aha mapola alitonomu abit nargai nabotari tu tuhaki dang na mga liay hodisi ina idama nunga dipajat tar si Herodes tuhaki rabdoho sori dalunai
songon raja bolon mulak tu silatus parsipitu lilii songoni mahape di baik ko ali Herodes asal lokang hosom nang lelengi tu silatus oh latus wabahen mauhum nasitong tutuhaki oh lama pabekku homu natigori sian isi ho marsiazar ali latus pasopuomu sala nasomar pipoti tungbarani bulu maroham manugu Yesus ki huhu bangalit singisa dang digerekok ko alilatus papahen ni soldadui ida ma nunga didadan nasida suksang duri jala di paula di partupal hotu Yesus ki baju dak da pipe dia litot do tu daging na dahina go ni pangaleyay yodui oh latus tayli humma danungaro opuapi parsinoduk bolumi nunga donok pardihutami idama nunga sahat tupat tarparuhumami tunggane borum si Claudia Procula nasai busisaon di lambung mi dadi husipod do tuho didok sotung dihahuaho halak partigori ai masai susah situ tu doa una borngin alaibana ninna do puasa paula sobegi muilatus tarhonado pe di papuluto akasituani malimi rodi natoropi tarhonado pe homar si juguhon nunga di honian nasitong nunga di dokonian nasitong ai di parhato potodo pola rodi tuluheli madok danga dong dapo tau salah ni halakon diulah koko muse madok danga dong parulana mabain ibana marutak kosa salbui dang sobudo peroham gawe di doko mamuse ayah do najat di bahen halakon dang jupangau di ibana na tau gawe marutak kosa oh latus dang barani ho makajong jokon nasitong matangga mida rupa ho tahutan mida bohi pirni rohami palwaso nakaswara namar suraki idama nungaro manosak akan atoropi na tua do akan aposope bigi suarai oruk nai gari suara ni sitengar di banua dang pola songoni ronggur nama nyala HP suaranya kajol madui tangihon ma dadi do parsilakon ma padao ma pusa ma sobu matong roham alilatus membuat aik memuritangamu ala naso terbigi hobe surak-surak di natoropi ailam gadda do gaorna anggo hurang do pedi ho alilatus aik laho mamuritangami bidang do pe laut do tao ingananna diripuho ias sosian nama sai binahani aiki dangol nai porsuk nai agape diojiho alilatus madok bias doa usia mudarnyon hamudo nasari disi anggurina toropi muradu alusan nai dari do marsa pata tuhami dohot tuyanakon nami ma mudarnai nunga humi teriba managam ahama puas ulading siap pamangami alilatus amang oddo hape buak kamu maibana parsilakok kamu ma aidang jupangau salana bulu maroham alilatus pabor hatot tuaki tu silangi nunga dilisingi hoi bana habe lising mangojar jala patar tu silangi do di baik koi nang pe sejupakko salana buasa masodiat turehor roham sonanggo dia bures soko mamereng soldadu naro mana hobi tuaki porsuk nai
ida manunga dilisingi tuhakku na soolo mangagui, na soolo mangalui. Pamana matang gurung si Mardor pinay, nunga marlilit bogas ni sabo-sabo nay, lising-lising na marpalaiti, nunga hona sabok-sabok na marmata holi-holi, martangguruk kulik-kulingi, nunga marsasak dilibas so tutang gurung nito hakki, ida manunga mabugang be. Oh manusia na disulu balangari, dapatut maredde ho, maredde mahita. Paula so di idahodo tuhaki, nunga dilasahi, tazom-tazom nai suga ni suksang duri amang ima hape gabe tupal muali tuhakku, amang dangol nai tung tolong sanggar namar baru tui magabe tukomu, nunga disoro tolongi, nunga dilasakot tusuk sang duri na disimajujung nai. Dangol nai nunga manirisi jalan manetehi songon aek na siya jenggar mudar siya simajujung nito haki. Pare soma nunga marhipal-hipal besi manarup nai ay marbersahad datu si mudar nai. Patu mahape dedeho nakana porsiai, suksang duri ditupalhon pangisahi itu ho, jala tolong dilibason tu ulum pasiakko, i ditaok tokko tuhakku alani hajuk katokku, alani hupuji ho tung marribu halido. O latus, o situani malim, tumagom madiho si Barrabas si Partodosi si bunuzol mapangguturi anggotu si songon dari dokodo muli madamang topok majabum dinanidokmu tagonan si Barrabas di padua perdosa na sumalini dihasiholiho hape anggo Jesus na somar pipoti iko soromu jalati juramu iko nisahamu ikon liamu, ikon pasia-sia kamu. Taga merugim ali di bahid Jesus ki. Dahulan laba daho pasu-pasu do naroset tuhaki. Gia hakko dinatama ali situan ni madim. Oh Jesus, tu dia tagamon mabaur sudi mudarmi. Anggo tung tusunge do damagopo mai. Nunga sak mudar si majujung ni tuhaki, mabahenok mga pusi, tung pinapungu pesadok saputangan ni manusia dang tu bianggo mga pusi, rohakku roham na manabui mga pusi, sila motokku na manatuk magkoisi, nunga marsapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki, alani patuk do ikon edehonomu maredde mahita.
Idama tumpa sobu-sobo muda pesol dadwi nunga loja nunga mahiu tuhaki alai pulu doroham ali soldadu palaluhut tangamu nagitali tu salok ni tuhaki aha manggitik roham ubahen ikop pastapommu si mangarudop ni tuhaki naswarong do habidingan ni tangami pasobuta gaso tutuhaki nasora mangalui nasongot biru-biru nasay hohom maradopon si gusting ibana. O Jesus biru-biru ni debata laho maho. O Jesus di parsipal peho say manaw-naw doho dang manang makuling pamangammu songon biru-biru doho na tinugu tu pamotongan jalas songon anak ni biru-biru nahohom maradop penjol masih gusting ibana tung naso dibuhahodo pamangammu dada naso terbaik konyan tutupa diriho lobi siat 12 loksa suruh-suruan laho madopang akka pangguturi alai manaot doho. O Jesus biru-biru ni debata borhak maho. O Jesus na mamorsan dosa ni hajol mauni laho maho patut matutu didok akan naporsiay nalao do biru-birui mamorsan akka dosa ni nasa hajol mauni dibenget ni rohana diporsad do sahitay dilehod do dirinay tutangan ni pamuno ditaoni do nabirniti ro dinatos hosanay didok naing porsanokku gabbata nasoolo doho na tijur ubahen na pabelyom mu tijur na toropi tubuhin itu haki pamana ma pamangan ni soldadwi so diboto be manang tudia bahenon na tijur na nyalap ni dosana sian sitalbion nai idama nunga di pahure sialap ikaw nai songon nama bebeati di pabursikon may jurnay tubuhin itu haki buhi na labok madinum buhi na basari sohya marhalik kingi alani namuruk say elem dui hape idama nuaing nunga sapti jurbei buhi na minari sojuk pang hinarukku nilate dohot hosom disi gari tu sisian na sohya pola salpu hatani gari ada tahe say lamok do buhina rodi na laho mamuri pak nasida peujui anggon waing nunga marlangat bi jala sapti jurdo paputus maroham mangedehon maredde mahita. Satu
Via Dolorosa nunga nirippu motto namasay. O Jesus dang tinagam iko maruduk pe anggo marnida hinadangol ni nanyaimi. Hape bereng ma o manusia nunga disoro jali ditogu Jesus si songob biru-biru na tinogu tu pamotongan huhuk manete himudarnai. Via Dolorosa lapang haberniton padang harorobur nunga mudar daging itu haki. Hape pamana ma puasa tung pasobo muda pe tu haki mamorsan silang nai tiang nabalga naung pinasab bani. Hape nuaeng ikon ape mai tu takkuhu ni tu haki naso marnangonibe nunga mahiu di pasipal-sipal so malomangguit bei daun alai tung uduk do menuhut silangi. Bereng ma nunga borha iduk ni soldadui ni halak romi nunga diajak hodana natuiti ihuk do tu siyak ka soldadu marlotom-lotom pak nai sialas di rohana sedabi rap dohot akka sijatana pe. Hape adong madiba muse di pudian ni namaniyo papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi pajonok ma jahama didok disi Jesus Nazarenus Rex Judaiorum manang di papedek inri lapatanna Jesus nasian Nazaret raja ni Yahudi ihuk mamuse tu si Jesus nama morsan silangi niudurhon nya kana torop rapdo sarok kanan nari soridadu. Dak kapalang be surat-surat ni situan imalimi rapdo situan na toropi do akasiboto surat pe ay nung nga disuhung bet Jesus ki danga dong be alo-alo na sida di rohana. Hape nung nga mulay kahitir si mga rudop ni tuhaki nung nga daol-daol si mangido na manyop silangi nung nga marjogal si manarupi nung nga telu-telu be si majuja nai idama nung nga naing tukap ibana nung nga sosam tuhaki tujolo diodjar silang na naborati. Hape marpalay dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok asa hitchat alay dang tarbahib be dang marnangob be dang tarpaidaida kay naina boru-boru parbaria na manghutod Jesus ibe na masay gabi marsaburan may lunas sidabi tumatangis mga dungi tuhaki. Hape ruar dope panurinangon siyan si makudap ni tuhaki madok unang ahu tatangisi hamu ali boru Jerusalem dirimuna doho anak komuna ma dada dirina disarihot jumulu alay na toropido na rumikot angguibana di patutoru do jalagabi pangoloy pay mamate pola tung mate tarsilang dia madalan ninna rohani sori dalwi anggo silangi ikos saha do tugal gata tuani madisi si Simon halak dagang mapangarat to na siya kirenay doho paksa gabibana ma diguguy na sida mabuan silangi idaon songon na asiro ham di Jesus ki ali sori dalu. Hape dada na manaras ni roha ho hape alaya satung ikosaha do Jesus kitu pertakurahani di dok roham asa tung haru di persilakon nanget-nanget tua manasida siat dulu sioni na kok mamuse turubian di pertakurahani nunga madok saha nuai idama nunga sirungum sudiak kana toropi asaharo di idana sida be di pajal hot waki Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhani Golgata Gulguta
lapatan na partakurahan. Agape adong dua nari na tarsilangi, ima akka parjaha di Golgataon. Dang adong laho rohani halak painod durtusi, ay pangalahon ng somal do si songoni. Alayang go tu silang nito hatay, silang nasuhyama sa dopi, halong nga bulod dui. Anak ni debata tersilang. Oh Golgata, buasa magabi partakurahak ko. Ia tung siya rupa petarida dunian. Ay madabu tulpang tugabbo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam da mardomu do tu pangalaho. Garyada tahe tardokdo, madabu gorga tugabbo, mardomu do goar tu pangalaho. Goar mupe Golgata, lapatan na partakurahan. Aha matagamon ubahes songoni goarmi. Adong na madok, hodo ninna na manabuniyon takura ni si Adam na parjului. Habe balas somusema naing manabunihon ng takura ni si Adam na paduahuni. Pulu roham naing manabunihon takura nito haki. Buasa mapasobuam musul dadui marhobas mabuat toko na dohol labang na nagadjangi. Amang idama ditinggal hodopi tarhonado petahena di mabuat tua anggur na marsarpugu. Amang daga besongon ubas si pamate pakilalamay asaw nang diay tuhaki di rohana na berliti. Alay diri puho maali jalon ni tuhaki anggur si pales semmi. Dadi berek ko ditulak do si lehon-lehon mi. Ay dung diday dang di jaloy bana. Jaladangoloy bana manginum. O ale manusia sulubalangari tungtua anggur na marsarpugu mahapes lehon-lehon tu Jesus na mamorsad dosami. Yang guau ikon hulului maaik sorba jati laho pasobu uas ni tuhaki. Nuaing palaluamu matangamu nagirgir manokkoki ale soldadu. Ay sadia huroha di jaloho upam manokkok labang mi. Puasa mapasobuomu si majoja na naringgas mangalak kalaho marjamitay nuaing ditabat. Amang idama nunga dibuat labang nagadjangi. Tung sohitir do tangami ali soldadu maniyo labang nasongoni gadjang. Nunga dipadonok ko tutangan ni tuhaki idama nunga diatuk dohot toko na tu silangi. Oh Jesus si mangidom na say mamasu-masui ikol labangom may. Amang nunga marlaja mo dari siya si mangidonay maniris dohot siyan si madjojat nay. Dangol nay berni nay porsu nay dang naholak katsi be alay nunga tung mangarot tanin wain tamataw kuhon di bagasar rohata dinatay dehon et deon mared de mahita. Dari diri
nunga lam tunakko na mata ni ari ida ma nunga pukul sia manugo na nunga jongjong be silang ni tuhaki nunga gatung Jesus anak ni debata dihau pinar silang sukko tu langit sudais betutano nunga di tonga-tonga ibana sau may bana nuaing gabi si padumu jolma na dirura partangisanon doho debata amatta parholong na di surgo asonangani hape ihu dope muse dua nari parjahat na tersilang makkaliang hisa idama riburnaiyak kapay noduri akasituan ni malim doho si boto surat situan ni natoropi rap mangupir-upir ul nabi hu maddok akahata nabi laho paururuho Jesus maddok piho na mga lohay bagas joroy jala na pajongjokos sa di bagasat tuluari palua dirim jala mijur maho sian hau na pinarsilangi nang dunggatung tuhaki ali situan ni malim dang sobbu dope roham buasa say babam mudope say pabebeatam mudope hu maddok palua dirim molona tutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinarsilangi akka soldadui pe dohot do paururuhon ibana dibuat do abi ni tuhani dibagi-bagi ma didabu dope todungna tu sappe-sappe opak do soldadui badi paro pak ma abik nai alai tading ma sappe na kituna do guarna todung ma dibahen laho marbagi-bagi dada alani malim martodungi ali soldadu dada alani parettani idduki alai tung napa sautolom manirohani debata dui aina tersurat do dibagi do abikna todung do dibahen taringot tu sappe-sappena gari dongan nana tergetungi tahe perjahat na sumadini doho do mangaliai ibana asanung ngatung sange sudi horong manipalhon isah-isak tu ibana alai sakka babaha tape dang dibuha pamanganna di paula so dibegi do suara ni natoropi totong do hata holong haruar siap pamanganna tuani madisiho ali parjahat na sadanari ay muba do roham siala silang ni tuhatai tuani maho mamisang do ngamu parjahati tabu do hata mimaddok dang dihabiariho di bata atik pe rapho na uhupita o Jesus ingo tau dung sahat to tuhara jaumi nyan anggoroha maddok da mangotahi mabugang nai hape anggo tuhani tenang do marroha marsuara silangi silang mi ido haluauki mared de mahita bigema nunga magpuling Jesus oddo hatana sian silangi ali amang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidai dang dau di batas yan ibana songon pakkatayon ni napaadu-padu buhi do suara ni Jesus di dokma ali amang marpamuati maroham dan haruar siam mata mual holong ni roha dui
ise manatuk maddo songoni halak na mangalasahi ibana na manilakoni diod dope jala di paramoton aut au songot Tuhan nung ngadohonokku ali amang say luluhom mapapahinan na sidai tu au dohonokku ma ali debata parbadahon mabadakku hape yang gotuko gokholong do haholongon nabadia siat Tuhan Yesusi say songgopi say bongoti roha doho todiki ay dang diboto na sida na binahen na sidai aha benian na so diboto situan ni malimi alay paula so diboto bido hape agape songoni dang na marnamotok kolong ni rohani Tuhan Yesus ay bidang petao ubidang doholong nai bagas pelaut ubagas doholong nai tibo pelangit tumibbo doholong nai si tutu do hatakot tuho sadariod doho rap doho tau di paradaiso tu parjahat na di semun nai dunyan hataon alai tuho doho tuau do diba pangonaina dahata si pangalambo hitod di dui au da tuau dohonok kuma side yang panguluan may lapatan na pangalapan ho sa luja siya dia mataga maboy puas hata si songoni holan siyan mata mual halwaw ni dui dangolo masohot mual halwaw ni mamaorhon pasu-pasu tunapaubahon rohana agape di tanoon tarbigi suarana alayang guisina nunga di paradaiso ido ubahed didok sadariod doho rap doho tau di paradaiso agape dihawi dope hau agat dope dihawi agape dihawi dope hau gong ali parjahat alaya la di paubaho roham ala ni inung nga tubu haum di paradaiso ni debata sonang naiho dapatu maddehonom munian sonang dilabung Jesus sonang narotusi unang beho mabiar laho madabotoni totong di jauhon Jesus say Roma hotuaw tadikon hahulomon jalahapo siyaw indi ma inang anak mi indi ma inang mi dang dipalikang inang na si Mariai atong tapu ni pusu-pusuna manang gatung disilangi di pamanak Jesus di didokma indima inang anak mi dajamita persauran naroking dui asamar partalian hasadaon ganuk na porsea di ibana nirahut ni silangi nunga madaw-daw jongjong akana manada Jesusi songoni muse nang akaparopuan na manghihuton ibana siya Galilea beha matahe dada tiala roha ay garisi Petrus pe pola do di pabbuburahot dirina pabuan na solitad da Jesusi masih haison apis ya gurung-gurung nabi do ninna roha nabi alay yang go si Maria inanay rap doho pariban na do si Maria ni si Cleopas do si Maria Magdalena jong do dilabung Jesus na disilangi dang tarpa bereng-bereng Jesus be inana pangitubunay songoni muse nang inana si Maria dang tarpay dayda sabe anak si nuabbeunay disi dilibason soldadui lasak-lasak na itu Jesus disido songon na ditutupon ulos na itu si majujung na unang dipayday holat disi dipadonok soldadui itu Jesus anak nai nunga marlubok tarokto na madok aha matagamon na naing bahinon na wadok pumaroham inang au adong anakmu na songon sagak di panabian lahone tutorunis tumadok day kumahiud ho payday dahosa dang tarurupi si Maria be holan ilunay na manaboy di poro pola hira na mahiyang pariluluan na mamerengi ma Jesus gabi marsuara mamadok indima inang mi
indima inang anak mi pos maroham pirma toddim mauasau di jolonion dilehot donian si inumon alai dang dijalo hape nuaing nunga dipangido dasau dosong natar surat di padan narobi hian taringot tuibana di nani do ni parpesan meni merus dogogokku songon ngar-ngar jala lohok do dilakku di langit-langit ni pamangakku jala tu orbu ni hamatean di papodo poau Jesus mual hanguluan ni boru Samariai nuaing kami mauas songon na dipurun di lala mamiltak matanian mangotahi mabagangi bugangi lam sidung mudar na mardurusa siap bugangi modar madihilala songon na sukko na madihilala sialap ikauna alani mohok na gabi di juhud Jesus ma mau asau asasau do sobu uasu ia mau aspi Jesusi dang pola bedoho tau muse majuhon di ujung nilakaku mau asau tutu godang do nahuawas sod di portibi na mangilason alai nuaing gabe sobbu masudinai ala naung di porsan Jesus di silangna uhuk madok mau asau Eloi Eloi lama sabachthani ali debataku puasa tung tadi kono muau nunga songon halak-halak na terpujung songon tadiang nahapuloan Jesus di silangi diberek kumaliang holan ibana nama na pujung dihawi tu dia ho ali akasisean na serap do ibana na sailaw nai nunga tu dia ho ali Petrus dari dokodo na sotupa tadi konom ibana nunga tu dia ho ali Lazarus nunga tu dia ho ali akan nabosur siala roti si saotik na Jesus ki tu dia ho ale manusia tidak matugijang songon na dipatai debata buhina dungi mangangguk badar maibana angguk badar nabadia doon madok Eloi Eloi lama sabachthani ali debatakku buasa tung tadi kono muau dada nama murai dada nama dili manang mamulasi Jesus di angguk naon asa tumpat tak do tahilala bagas ni pakkaholong ini debata di pakkokop nai dihita ay songonima birni ni sitaunoni ala ni dosatta ala niya kaduk duk maho ali toddiku akahitir maho ubegi angguk badar na badiyai ay hohiad do tama mangangukuni ala ni hacahatom habe nunga dijuluani anak ni jolmai mangangguk kosa ali amang tubagasat tangammu ma hupasahat toddiku Jesus na burju maramai Jesus anak si pangoloi dangdung makalupahon amana na di surgoi siam mula ni ulon na saha ro di ujung ni ngoluna saitong do ngolu namar padapotan tuamai nuaing pe dang tuhamatiani diodot totodina dang lupa ibana pasahaton arta na ubargai tuamana di pagonggopod do tuamana na di surgoi todinai di dokma ali amang tubagasat tangamu mahupasahat toddiku oh hamu hurian halak Kristen nabadia nunga dijuluhani anak ni debata suaram majuhon asa diingot to pagonggop pengulum do toddim tutangan nyamata na di surgoi sitong do molo tapar hatobo marhite edden yakana porsea marhite edden 327 adong doa mana di surgoi Tuhan Jehovah debatatai di jodoa unalau maau tua mana di surgoi nunga marujung ahado na marujung nunga marujung aka ulaon doho paraloan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung sitaunon nai
Adorang so di paudu dope si majujung nai nunga mulai madili matani ari marsinodang gabi makulum masadok tanoon dang tarpaidaida matani ari ibe tuhaki nasay gatungi songon na maila matani ari marnida buhi ni nasay marsinodang nasay laon disonggak sinodang ni asi ni rohani Jesusido sinodang ni mata nyari bujung na gabe di pahohom mata nyari madirina mulu adong siak kamu ali jolma manusia parhapistaran porti bimadok gerhana ni mata nyari dui uji ma pare sohon tutikina manang na cocok dui jepe do alus tusi madok dang mulu adong dope siakko ale porti bina mangilas madok timus ni dulu marapi na mapulta dui tangihon mapadok ni parpat de bisu madok dan atto ngaha dui makulum matanya rii gabe makulum masadok tanoon gabe songon na alang sotari dan nama tuhatai disilangi ali matanyari buasa somakidok beho taga monong ditatapodo na somakidok besi malolong nito haki nunga mamirong humaliang disima di pagugo di pangyar Jesus suarana madok nunga marujung jadi tosma hosana. Hosani Jesusi nunga marujung be dibaheko ale Tuhan alai idama nunga laos godang nang jumolo borhat mangihutoko sian bagas ni ala Kristen di Portibion sian ruas ni huriope nunga torop na laho madapotoko beha nunga rapo ale haholongan doho Jesus mi nang jumolo borhat siako ad-aha do labakku sian hamamatemi ali Jesus ki aha maupakku sian padang haroburomi ali Tuhaku ingot ari hamamatem ninna akan naporsia na parjului pasolho mahamamatem amang inang tuhamamate ni Jesusi
Iya hamamatem ali Jesus gabe hamamate ni hamatiak kudoi hape. Iya hamamatem ali Jesus gabe pitu hamasukak kudoi tu surga hasonangani. Ay marhite-hite do di parade ho inganan nasonangi. Yang golet nan ni soldado na majaga pamajalani gabe dipuji do debatanin na do tutu do halakon na tigorroha. Jadi sudena toropi na marluhu may nodur masitop tu adora nabido marnida na masay laus mula ma. Ali akka ama parsinuat tunas, ali akka ina parsinuat beu, ali akka siadosan tagan so mulak hita siap bungan na hohomon jong mahita ditoro ni silang ni tuhatay maruzi-ruzi dilabung mi o Jesus ki tung namardame rohay maporos holso ki lam tutiur na rohaki lam gadda las nang gogoki dukko hutad da Jesus ki tama makorhon las ni roha do dihita hamate ni Jesuson ay diukap do dihita dalan tu haheheon siyan hamamatetta dohot siyan hinabor ni nang jumolomod ding siya kita pe nuay pe patu mahita manopuk adorat tabi laos mangedehon eddeon. Rap mahita mangido di tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say sahu malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na punaharajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asinirohan itu hatta Jesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot persaoran ni todi parbadiima na mangaramuti hamu saluhuna. Amin.